الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala bentuk pujaan dan pujian bagi Zat yang telah menghidupkan kami, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan untuk Zat yang telah menghidupkan kami setelah kematian kami. Wa ilaihin nusyur, pasti kepada-Nya semuanya akan kembali. An la ilaha illallah wahdah la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh, allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Makanlah oleh kamu dari sesuatu yang ada di muka bumi ini. Syaratnya, halalan thayyibah. Yang halal lagi baik. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Janganlah kamu tertipu daya oleh hasutan-hasutan syaitan itu. Kenapa? Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang tak pernah berkesudahan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Surah Al-Baqarah ayat 168. Bapak-bapak dan ibu-ibu, inyiak-inyiak, angku-angku, alim ulama cadiak pandai yang ambo muliakan. Kemudian ibu-ibu, para jamaah, bapak yang hadir, syukur alhamdulillah kita ucapkan kepada Allah. Dari sekian manusia di kampung kita ini, inilah orang yang dipilih oleh Allah mendapatkan nikmat Allah pada subuh hari ini. Karena lunaknya hati kita, Bapak dan Ibu, melaksanakan suatu ibadah kepada Allah merupakan salah satu nikmat. Itu nikmat tu nya. Jadi, orang yang keras hatinya, tidak mau melaksanakan ibadah kepada Allah, kurang nikmatnya. Apa nikmat? Tak mendapatkan hati yang lembut, hati yang lunak untuk mengerjakan amal saleh. Lebih-lebih pada subuh hari ini, Bapak dan Ibu, kita disaksikan oleh para malaikat langit. "Man shallas subha fi jama'atin, faka'annama." Siapa yang melaksanakan salat subuh berjamaah, faka'annama qamal lailu kulluh, maka seolah-olah dia mendapatkan ganjaran pahala di sisi Allah, bak seperti orang mendirikan semalam suntuk beramal. Samalam suntuk ko, Pak. Yo, samalam panuah, Pak. Tak henti-henti baramal, Pak. Tambah lagi dengan majlis ta'lim. Siapa yang keluar dari rumahnya, kata Nabi, untuk menuntut ilmu agama Allah, sampai dia kembali ke tempatnya, ke rumahnya, dia tercatat orang yang fi sabilillah, termasuk berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Alhamdulillah, subuh hari ini, kini kita orang yang terpilih di sisi Allah. Salawat dan salam tak lupanya kita kirimkan buat ruh junjungan kita Nabiuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak dan ibu-ibu, kajian kita pada subuh hari ini, salah satu jalan untuk menuju ridha Allah, sesuai dengan firman-Nya surah Al-Fajr, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang patuh, wahai jiwa yang tunduk, kembalilah engkau ke pangkuan Tuhanmu. Radiyatan mardiyah. Dalam keadaan rida, lagi diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah sudah rida, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Masuklah kalian ke dalam golongan hamba-Ku, dan masuklah ke dalam surga-Ku. Syarat mendapatkan radiyatan mardiyah, Bapak dan Ibu, salah satunya wara. Apo? Wara. Waraun. Apa itu wara? Jangankan yang nyata-nyata haram, syubhat pun dia tak mau menyentuh. Apa itu syubhat? Bainal harami wal halal. Ragu antara haram dan halal. Abu-abu kecek urang kini. Dikecekan itam, ndak. Dikecekan putiah, ndak. Antaro itam jo putiah, ha, itulah nan abu-abu. Ragu. Ibu dan bapak yang saya muliakan, kalau persoalan warak itu, yang terkenal, Bapak dan Ibu, adalah waraknya seorang Umar bin Al-Khattab. Bagaimana waraknya Umar bin Al-Khattab? Pak, satu kali Umar sadang manulih-nulih, Pak. Mungkin ka ambiak laporan negara. Di malam hari, beliau menulis mungkin laporan tentang keuangan lah atau segala macam yang terkait dengan urusan negara. Beliau pakailah lampu yang dibiayai oleh negara. Lampu yang dibiayai oleh APBD atau APBN, Pak. Kalau caro di awak kini. Sudah tu mangetuk pintu lah anaknyo, Abdullah bin Umar. Mungkin ado keperluan lah antaro anak jo ayah. "Assalamualaikum, ya." "Waalaikumsalam." "Apa kaba?" "Ado paralu jo ayah ambo ka mangecek." Kecek Umar, "Urusan pribadi atau urusan negara?" "Pribadi, ya." Dimatiannyo lampu tadi, Bu. "Baa dek ayah matian lampu, Yah?" "Karena lampu ini dibiayai oleh negara." Lo iduikan lampu ciek lai. "Baa kok diiduikan lampu nan ciek lai, Yah?" "Ini adalah lampu kita." Tu waraknya seorang Umar. Tapi kalau Umar kini, Bang, lah jaleh libur, Pak. Libur, dak karajo urang tu, Pak. Hari Minggu. Kalender merah, Pak. Nan oto plat merah tu lalu lalang ajo, Bu. Iya kan? Lalu lalang ajo. Ka iko lah, ka sinan lah, peraun kian kamari, Pak, dia tu. Kalau mencontoh Umar Ibnul Khattab, Bapak dan Ibu, berarti orang yang seperti itu ndak warak. Karena urusan pribadi, urusan keluarga, jangan dipakai sesuatu fasilitas negara. Itu yang diajarkan oleh Umar Ibnul Khattab. Yang kedua, Pak dan Ibu, nah, kita berbicara contoh warak dulu. Ali bin Abi Thalib. Suatu kali Ali bin Abi Thalib, Bapak dan Ibu, beliau pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu musafir perjalanan. Bakal habis, air minum pun habis. Terik matahari sangat panas, dahaga datang. Hauslah sangat Ali bin Abi Thalib. Sehingga baranti, "Barantilah, ya Rasulullah. Barantilah, kami ansua-ansua dulu, ya." "Labbaik, ya Rasul." Baranti Ali bin Abi Thalib, Bapak dan Ibu. Kemudian dia melihat, ado di tapi jalan tu, ado yang mangatokan buah dalimo, Bapak Ibu. Ado yang mangatokan buah anggur. Taroklah dalimo. Ado dalimo, kecek Ali. Awak auih, Pak, aia apo na, dalimo ado lo. Samuo urang auih dapek aia. Jadi, Bu, sia nan auih, silakan, aia lah ado talatak. Pandai bana, Pak Pangurus. Itu rezeki tu, Bu. Rezeki awak. Diambiak dek Ali, Pak dan Ibu. Dibalah, dimakan saparampek. Dahaga hilang, tanago tibo. Bajalanlah Ali. Ya, agak capek se jalan Ali, mambaok dalimo nan tigo parampek tadi. Sampai di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan hati yang gembira, Ali menyuguhkan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, berhentilah dulu. Ini ada buah delima." Dipandanglah oleh Rasulullah wajah menantunya, Pak. "Wahai menantu ambo sayang, di ma babali dalimo ko?" Kecek Ali, "Ndak babali doh, ya Rasul." "Kalau ndak angkau bali, sia nan maagiah?" Dak lo ado urang nan magiah doh. Ambo duduak tadi di tapi jalan, di sampiang nampak buah dalimo. Awak auih, nampak buah dalimo masak, bak raso ka lapeh auih, ambo ambiak, ambo makan saparampek. Ko tigo parampek, ambo sisoan untuak angkau dan sahabat. Apa kata Nabi? "Wahai Ali, engkau pilih, wahai Ali, sekarang engkau minta halalkan kepada yang punya buah delima ini, atau nanti di akhirat engkau yang cari orang itu." Tabayang di Ali, deh, miliaran manusia nanti di padang mahsyar, kama lah urang ko ka ambo cari? Namonyo ndak tantu, alamatnyo ndak jaleh, rupo pun ndak nampak. Berdebarlah jantung si Ali, Pak. Lalu dia tersungkur kala itu. Pinsannyo mandanga Nabi mangecek jak itu. Tu hati yang lembut, hati orang yang warak itu, Bu. Padahal Ali tadi nyo sangajo maambiak punyo urang seperti urang manciluik atau indak, Bu? Manciluik indak? Marampok pun indak. Tergeletak di jalan, dia ambil. "Ya Rasulullah," lah bangun Ali. "Ya Rasulullah, maafkan aku, ya Rasul." Kata Nabi, "Engkau bukan minta maaf kepada aku, karena aku tidak bisa memaafkan." Tu a caronyo lai. Kembalilah engkau ke ujung jalan. Cari orang yang punya kabun delima ini. Tagak Ali, Bu, "Labbaik ya Rasul." Barangkek Imam Ali, Pak. Sampai ka tampek dalimo ditemukan tadi, mancaliaklah Ali ka sabalah suok. Nampak parak dalimo urang, Pak, nan sadang masak-masak. Mungkin binatang nan malarian atau mungkin nyo jatuah surang. Nyo tujulah kabun tadi. Di situ basuolah urang tuo nan sadang maambiak-ambiak dalimo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Deh, urang mudo mah?" "Yo." "Ambo Ali, Pak." "Ya Ali. Minantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kaba, Ali?" Dicaritolah dari awal tadi, Bu. Menangislah orang tua tadi. "Neh, dalimo nan taiciek-ciek tu ndak ka baa doh, hai Ali. Baa dek bantan bana, baa dek engkau mintaan bana maaf ka ambo. Ambo lah rela, ndak ado. Ikhlas ambo. Rasulullah yang nyuruh." Jadi, ibu-ibu yang terhormat, orang yang warak walaupun dalam hatinyo ndak ka baa den pakai punyo urang ko, ko rasonyo ko doh. Orang yang warak dia tidak mau, Pak. Awak singgah di musajik urang pakai sipatu, Bu. Awak ka baruduak, tantu ka pakai sandal, Ibu, yo. Sandal ndak ado, ka dibali lo sandal tu ndak ka mungkin. Nan punyo sandal talatak di lua tu ndak tahu urangnyo doh, Pak. Orang yang warak pasti dia. Ya, bialah sepatu ambo ko ambo basahan daripado mamakai nan punyo urang, Pak. Nan ndak tahu sia nan punyo. Begitu orang warak. Tapi kalau di urang kini, bapak dan ibu-ibu, jan ka mamakai lai, mambaok lai amuah, ibu. Jan ka mamakai untuak sabanta lai, Pak, mambaok pulang untuak jadi milik lai amuah je nyo. Akhirnya, bapak dan ibu, lai Pak tarimo salam maaf ambo, Pak, dan lai Apak relakan. Dari lubuk hatiku yang paling dalam, wahai Ali, aku ikhlaskan yang termakan oleh engkau. Alhamdulillah, cek Ali. Ambo pulang lai, Pak, manamui Rasulullah. Cek Apak tadi, tunggu sabanta. Pai Apak ka balakang, Pak. Nyo isi karuang, karuang ketek ciek. Kalau di awak ko mungkin kok plastik ya, soi ciek. Nyo isi. "Tu a tu, Pak," cek ni. "Tolong baok iko. Sadakah ambo untuak Rasulullah dan untuak engkau dan untuak sahabat yang lain." "Alhamdulillah. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura." Didoaan dek Ali, Pak. Mamikua dalimo masak Ali sakaruang ketek. Diadokan ka Rasulullah. Baru Nabi tersenyum, Bu. Ah, kecek Nabi ka Ali, "Hai Ali, inilah hikmah pelajaran. Bahwa siapa orang yang berencana dia mengembalikan hak orang lain dalam hidupnya, nan dia yakini bahwa ini belum tentu 100% halal, maka Allah akan ganti berlipat ganda. Engkau ikhlas tadi pai mamintak maaf, mamintak halalkan ka urang nan punyo, hai Ali, inilah balasan di sisi Allah. Sakaruang dapek buah dalimo sudah tu nan halal, wahai Ali." Bapak Ibu, jadi itulah dua contoh dari dua orang sahabat Nabi mencontohkan sifat wara. Umar bin Khattab dan Ali bin Abi Thalib. Sekarang Bapak dan Ibu, orang yang wara itu jangankan nyata-nyata haram, ragu antara halal dan haram, maka dia tinggalkan dalam hidupnya. Karena dari harta yang haram itu yang pertama, Nabi pastikan tidak ada keberkahan. Yang kedua, sedikit harta yang haram tercampur kepada harta yang halal, maka harta haram mewarnai harta yang halal itu. Ketiga, Bu, ini yang paling berbahaya. Harta yang haram membuat doa orang tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 40 hari. Tertahan doa. Kalau lah 40 hari baru yo lah tobatnyo kapado Allah, baru dibuka hijab untuk doanya. Bapak Ibu yang saya muliakan. Sekarang kita kaji, Pak. "Kulu mimma fil ardi halalan thayyiban." Makanlah oleh kamu, kata Allah, apa saja di muka bumi ini, syaratnya adalah halal lagi baik. Nyo halal, Pak, tapi kalau ndak thayyiban untuak diri awak, jan dimakannyo, Pak. Racun lai ado manfaat elok ka diri, Bu? Ndak. Jan makan, jan diminum. Tapi kalau kopi susu tu lai ado, Bu, manfaat eloknyo, Bu? Alhamdulillah, lai san. Energinyo ado, karbohidratnyo ado, gizinyo ado. Tambah lo sasudah iko, kolak kacang padi. Tahu sajo Ustaz masak, babau ni apo, Pak? Halal. Bapak Ibu yang saya muliakan, harta yang halal itu, makanan yang halal itu harus kita lihat dari tiga hal. Yang pertama, Bapak dan Ibu, harta yang halal itu, makanan yang halal itu harus kita perhatikan cara mendapatkannya. Lai jo caro nan halal atau indak? Kalau caronyo ndak halal, mako berubah harta itu menjadi harta haram, dibelikan kepada makanan yang halal, berubahlah makanan yang halal tadi secara hakiki, secara hakikat kita memakan sesuatu yang haram. Bu, Lontong tu halal atau haram, Bu? Nasi bungkuih awak bali halal atau haram? Halal. Tapi lontong yang dibeli oleh seseorang, nasi bungkus yang dibeli oleh seseorang, duitnya berasal dari menang judi online. Lai tantu dek Ibu judi online tu? Tantu dek Ibu, ya? Iyo, Bu ndak pernah main itu. Ustaz, baa kok tantu tu, Ustaz? Ambo nanga-nanga lah nyo, Pak. Dek heboh-hebohnyo kini, Bu, Indonesia hari ini negara darurat judi online nomor satu di dunia. Nauzubillah min zalik, Pak. Mudah-mudahan ini tidak benar. Lai Pak caliak di HP Android Pak tu. Di TV lah kalua, Bu. Dek ambo, dek karano ado data tu, makonyo barani lo ambo nyabuik, Pak. Kok salah data urang tu, ambo dak tangguang jawab gitu. Urang tu salah. Darurat judi online hari ini. Malahan sudah banyak pemuda-pemuda Indonesia, remaja Indonesia yang putus asa sampai bunuh diri karena gara-gara judi online. Hati-hati, Bapak dan Ibu. "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri. Qul fihima ismun kabir." Al-Baqarah ayat 219. Mereka akan menanyai kamu, Muhammad, tentang minuman keras dan perjudian. "Qul fihima ismun kabir." Katakan kepada mereka, pada yang dua itu adalah dosa yang amat besar. Maaf, Bapak dan Ibu, berita kapatang nan ambo caliak di TV. Jawa Timur nomor 1. Sumatera Barat masuk 10 besar. Kan hebat urang Minangkabau, Pak, masuk 10 besar judi online. Satu, judi online Sumatera Barat masuk 10 besar. LGBT Sumatera Barat masuk lima besar. Nauzubillah min zalik. Adat basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Ndak ado di dunia ko, Pak, Ibu, simbol dari suatu negeri yang mempunyai adat basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Tahu, Bu, LGBT tu? Urang dulu manyabuik panah jawi, Pak. Dak tantu lah dek ambo tu, a makna panah jawi dak tahu. Nan jaleh dek Pak, Ibu, kok panah jawi lah namonyo, kok LGBT lah namonyo, mereka itu adalah dosanya seperti dosa kaum Nabi Lut. Yang kaum Nabi Lut itu disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari langit turun hujan batu, kemudian diturunkan petir menyambar. Semua mereka dalam keadaan stroke. Tanah bergoyang, kemudian tanah itu turun, ditimbun oleh Allah kaum Nabi Lut tu semuanya. Nauzubillah min zalik. Dalam bulan ko, Pak, lah tigo pasang di Bukittinggi terciduk dan ditangkap oleh Pol PP. Pasangan yang seperti itu, nauzubillah min zalik. Tu nan ndak terciduk masih banyak tu, Bu. Ngiri ndak, Pak? Itulah, Bapak dan Ibu-ibu yang terhormat. Kembali kita, Bapak dan Ibu. Cara yang tidak halal, kemudian mendapatkan hasil, hasilnya haram, dibelikan kepada makanan yang halal, makanan yang halal kita beli daripada duit yang tidak halal, secara hakikat kita memakan harta yang haram. Pak, dagiang hewan korban tu halal atau haram, Pak? Yakin, Bu, halal? Yakinlah. Ya. Tapi, Pak Ibu, dagiang korban yang begitu halal, malahan bagian dari ritual ibadah memakannya. Kalau caro mandapekan dagiang korban tu tidak dengan cara yang halal, secara hakikat kita memakan yang haram. Kok ado pekerja hewan kurban tu, Bu, katiko bakarajo, caliaknyo kiri kanan, urang lah asik bakarajo, nyo lah mangko-mangko, Pak. Masuaklah pisau itu ka dalam rangkuangan jawi tu. Tahu, Bu, rangkuangan? Arang jawi tu, mangko-mangkonyo, Pak. Nah, kalua sapanjang ko, Pak, lidah jawi. Masuak sakuih. Masuak sakuih. Tahu, Bu, sakuih? Saku sarawanyo. Siko ndak ado. Ko ado nan tajadi model tu di ma-ma nan ado. Ah, tibo lo. Oh, lah kalua lo hati jawi tu. Diambiak lo surang. Masuak lo sakuih, Pak. Sainggonyo pulang lah ka barek-annyo bajalan. Ah, kecek kawan, "Badek lamah latiah nah, udah pulang ko nyo." "Yo itulah nyo. Sudah karajo ko yo latiah." Bana ka latiah, Bu, lah 4 kilo isi sakuih tu. Ka barek-annyo pulang. Pak, dagiang korban adalah 100% halal. Tapi dek karajo awak mandapekannyo sarupo itu, barubah manjadi haram. Nah, diagiahan beko ka anak bini. Urang rumah ni, "Deh, santiang nah udah kini udah." Oh, nyo, tabaok udah lidah no pulang ke ha. Ha, enak. Hatinyo dapek lo, dagiang saunjuik lo dapek pulang. Yo santiang udah dek ini. Ah, ka dipangan ko dah. Ah, tasarah di dinda lah nyo ko, ah, ka dibuek. Alah, lah dimasak. Makan sakeluarga. Bararti sakeluarga tu katiko itu mamakan yang halal atau nan haram, Bu? Ikan halal atau haram, Bu? Halal, Pak. Tapi katiko apak ko mandapekkan ikan tu, baa caro mandapekkan ikan? Kaluaan pitih 150 ribu, mandaftar awak untuak mamanciang di tabek ikan lomba panciang. Ndak buliah doh, Ustaz. Mamanciang ndak ado ulama nan ndak mambuliahan, Bu. Halal. Tapi caro mamanciang tu nan paralu diparatikan. Ka sato, Pak, manciangnyo? Iyo nyo. Abih 150. Ah, mamanciang lah, Pak, bara talok lai ka namuah lalok sajo, Pak, sahari samalam sikonyo. Eh, lalok tu ndak jadi manciang lah, Pak. Ah, itulah mamanuang dari pagi sampai malam. Awak lah bayia 150 ribu. Bara dapek, ah, ikan tu awak. Kalau ndak dapek ikan, pai ampok pulang aban. Pai nan palalok, pulang nan panyagan. Batuka baruak jo cigak, maimbuahlah sikua karo. Ah, di sinan gandang babunyi. Bapak Ibu, kalau ada perlombaan pertandingan, kok mamancianglah namonyo, diawali dengan inset, membayar terlebih dahulu. Iya kan? Kan bayia dulu tu. Dapek ndak dapek tu tasarah di awak. Kok dapek banyak, ah, balabo. Tapi kalau ndak dapek, ah, rugilah. Itu adalah masuk ke ranah al-maisir, perjudian. Ah, dapek ikan dek santiang lo mamanciang, Pak. Dapek ikan. Sagadang-gadang iko, ampek ikua bawa pulang. Tibo di rumah, "Onde, santiang dah manciang dah. Oh, gadang-gadang pao dapek ikan ampek ikuanyo. Ah, iyolah, tu lai rasaki dek awak kini, wah." Ah, ka dibuek, yo tasarahlah. Pokok sampadeh buek-buek lah. Jan capek nah ibu mamangkon, Bu. Tanyoan ka liau, baa caro dapek ikan ko, udah bali tu, baa. Iyo manciang bo cako. Di ma dah manciang? Batang aia tu di tabek? Eh, tabek lah. Baa caronyo manciang di tabek tu dah? Iyo, mandaftar awak, bayia 150. Bara dapek dah ikan tu lah iyo lo, balabo awak. Tanyoan kali, kalau ndak dapek, dia udah ikan baa kiro-kiro. Ayo pempok pulang apan. Sewak, itu judi, kecek ang kali. Campakan ikan tu ka laman. Ambo ndak ka mamasak ikan nan barasa dari judi. Ko harato haram. Nan ka mamakan ndak Uda surang nyo. Anak awak mamakan, ambo ka mamakan. Mamakan harato haram awak sakeluarga dah. Tu bah, Uda ka tobat atau indak? Kalau ndak ka tobat, sampai di siko se awak dah. Ha? Ayo. Sadioanlah, ko ah. Ko asoi nampak dah ko ah. Ha, mulai dari jaket Uda sampai ka singlet Uda, ka ambo masuakan ka dalam ko. Awak harus tegas lo, Bu. Jan tiok ari awak mamakan harato haram, Bu. Tu bah, pikia-pikia lo dah lo. Agiahlah wakatu. Ambo agiah wakatu 3 ari. Asoi ko lah talatak ah. Ah, keceknyo. Ai, lai lo kau mah, katonyo. Ndak surang padusi nan basanggua ko dah, nyo. Ambiaklah baju den, nyo. Apai, jawab. Ibu, ambo ndak manyuruah ibu lah, anu ko dah, bacarai ko dah. Batanyo ambo ka ibu, ma nan rancak di ibu balaki, tapi tiok ari mamakan harato haram? Daripado ndak balaki, awak mamakan harato halal dan diridhoi oleh Allah. Apa ni ibu ni ya? Oh, payah lo tu mah, Ustaz. Nan rancak, Bu. Jan haniang awak katiko laki awak lah mangarajokan nan tidak bana. Baoklah baganjua. Dakwahi dia. Ambo bukan ndak muah mamasak ikan ko doh, abang dah. Tapi dek caro mandapek ikan ko tidak halal. Ikan ko adolah ikan yang barasal dari makan harta yang haram. Maka darah setetes berasal dari yang haram, 40 hari ibadah kita tak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bataubatlah Uda sajak kini lai dah. Ko dosonyo doso lima besar terbesar di sisi Allah. Perjudian itu, wahai Udaku. Kana iduik ka mati dah. Ndak salamonyo awak di ateh dunia ko doh. Saatnyo kito akan mati. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Di akhirat nanti, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamu akan ditanyai oleh Allah dari yang sekecil-kecil nikmat yang kamu nikmati di dunia ini. Ndak takana iduik ka mati juo dah. Apa gunoan sanjato ampuh ibu tu lai? Ah, sanjato ampuh ibu, Bu. Apak-apak ko kalau lah mancaliak urang rumahnyo, isuik-isuik deh. Ah, ndak takana Uda iduik ka mati dah. Andai kato Uda masuak narako nanti, ndak sampai ati Adinda. Ah. Baguluang Uda masuak narako bisuak, kalau seandainyo ambo masuak sarugo. Ndak tanang jiwa ambo dalam sarugo tu dah. Ha, ha. Nyo tangih tu bisa. Ya, untuk melunakkan hati yang keras. Ah, ibu-ibu, bapak-bapak yang bamuliakan. Ah, tu contohnyo harato yang haram tadi. Ikannyo halal. Dagiang kurbannyo halal. Tapi caro mandapekkannyo yang tidak. Awak lalu, kironyo ado batang durian di tapi jalan ko. Batang durian ko urang nan punyo, tanah ko urang lo nan punyo. Puai! Jatuah durian masak ciek, sagadang kapalo. Caliak kiri kanan, ndak ado nampak urang surang lai. Ah, kecek ibu, ah, kecek apak. Ah, ko lah rasaki, wai. Tibo sakali bakaja tu, Bu. Tibo tangan. Pak, marampok, Pak, indak? Mamaliang, Pak? Ah, indak lo maliang lah. Tu baa namonyo tu? Iyo maambiak punyo urang. Kecek Apak, den ndak maliang. Den ndak marampok. Ko rasaki ko. Awak tibo, durian jatuah. Bawa pulang. Oh, tersenyum-senyum Pak tuan rumah. Eh, wih, gadang durian lah. Dah masak dah, dah masak. Ah, bialah lah. Pai ka lapau ambo santa. Ha, bali katan agak sapo, agak saliter. Ha, makan katan durian sapagi tu, Bu. Jan capek se, Bu, mambali katan, tanyoan dulu, di ma babali. Ndak bali tu, tu sia nan maagiah. Ndak ado urang maagiah tu. Tu ma dapek dia dah. Awak lalu, durian jatuah. Itulah nan dicontohan dek Imam Ali tadi, Pak. Awak sadang duduak, nampak dalimu. Auih bajadi dahaga tibo. Rasaki ado lo bantuaknyo, diambiak. Apa kata Rasulullah? "Kini angkau minta halalkan atau nanti angkau cari urang nan punyo?" Barek raso dak, Pak? Tu raso-raso takuik, Pak, kini tu. Eh, balah kaka ko. Balah kaka ko. Kecek ibu, daun kunik urang nan dinambiak ko patang tu, lah caro dek ko. Dikecekan ka inyo ko, kok berang no ka awak. Kok ndak dikecekan, ah, babayo. Nanti awak cari urang tu. Apo caronyo, Bu? Berang inyo atau berang tu nan lah? Ah, bialah berang nyo, minta maaf awak ka inyo. Tu diganti-ganti. Iyo, Bu. Jan acok-acok nah maambiak daun kunik urang kalau ndak ado inyo rumah. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, lah, awak tingga tu lai, Pak. Atu, harta yang haram itu bisa jadi cara mendapatkannya yang tidak halal. Manggaleh halal, Pak? Halal. Buliah, Pak. Nabi manggaleh. Nabi manggaleh, Bu. Dari umur 12 tahun, Rasulullah sudah mulai belajar berdagang. Sampai nikah dengan Siti Khadijah, beliau berdagang. Sampai bilo Nabi baranti manggaleh, Pak? Sampai umur manyalang 40 tahun. Umur 39, Bapak dan Ibu, sudah mulai datanglah kepada Rasulullah itu. Iyo ndak? Hari-hari di mana beliau akan diangkat oleh Allah menjadi Rasul. Tu minta Nabi ka istri beliau Khadijah, "Khadijah, lah agak lain-lain parasaan ambo, ha." "Baa parasaan?" "Yo itulah, nan agak lamak-lamak." "Kok bitu banyo?" "Pai baibadat ambo ka Gua Hira tu banyo." "Nah, baa nyo?" "Kalau itu nan ka mambuek engkau tenang, wahai junjungan, silakan. Bia ambo manggaleh, bia ambo mancari." Jadi, Pak, kalau nak ingin lo awak baibadatnyo, ya, tu harus ado lo kerelaan istri dulu. Kok ndak awak pai-pai se. Ai, nak bini dak diagiah balanjo sagalo macam. Nyo ndak rela, Pak. Ndak mancontoh Rasulullah awak namonyo. Bamusawarah jo istri. Ba Dinda, ambo yo ka pai ka sinan, ah. Pai iktikaf sakian hari. Abanyo, kecek istri, pailah Da. Nah, baa Da. Cuma salamo Da pai, makan minum kami, ba? Balanjo anak sekolah, ba? Balanjo anak kuliah, ba? Ha? Kecek baliau, "Ambo lah manabuang, lah 2 taun ambo manabuang, Dinda. Kuah. Nafkah ambo salamo ambo pai 40 hari. Kuah. Nan ka ambo mintak, lai barelaan ambo salamo 40 hari itu, indak manampingi Aninda siang dan malam. Lai rela, Dinda?" "Rela ambo, Da," baru halal, Pak. Ndak amuah bakato-kato awak sajo doh. Yo nak, nafkah ko bukan nafkah lahir sajo, nafkah yang batin itu wajib diberi. Pailah Da. Silahkan. Rasulullah seperti itu, Pak. 40 hari di Gua Hira. dengan kerelaan seorang istrinya Khadijah. Khadijah badagang, Khadijah manggaleh, Khadijah mambiayai hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, cuma dalam manggaleh ko, dalam mancari arato ko, jan sampai kito melenceng kapado yang tidak halal. Jadi apapun kita, urang manggaleh, Pak dan Ibu, jangan ada di sana dusta antara penjual dan pembeli. Kalau awak istilahnyo, Pak, manjua kain, baju nan buatan urang Ampek Angkek, jan sampai dikecekan, "Ko buatan anu," konyo, "ko barang Tanah Abang," konyo. Padahal awak nan buek siko, Tanah Abang lo nak buruakan, Pak. Haram. Ado babarapo catatan ambo nan ka ambo sampaian pagi hari kini, Pak, dalam jual beli. Partamo, jangan ada dusta. Kalau manimbang, jan dikurangi timbangan. Yang kaduo, Bapak dan Ibu, tidak halal menjual barang yang tidak milik kita, kecuali orang yang punya berwakil. Haram, Pak. Istilah urang awak, Bu, manembak di ateh kudo. Ba manembak di ateh kudo. Kecek awak, "Bapak, bapatik-patik oto Apak, Pak." "Itulah nyo oto ko rancana ambo ka ambo jua." "Eh, ka Mbak jua?" "Iyo." "Lah ado urang nan ka bali?" "Ah, itulah nan sadang bacari, sia nan ka bali. Sia lawannyo ko lah." Kan lawan lo istilahnyo, Pak. "Ambo carian urang nan ka bali banyak, Pak." "Ndak banyak. Bara ka Apak lapehan?" "100 juta." "Oh, 100 juta Apak lapehan?" "Yo." "Ah, bialah ambo cari urang." Cari urang, Bu. Ah, lah. Ah, ceknyo, "Aden ka manjua oto," ceknyo. Padahal urang nan ka manjua oto, nyo kecek inyo manjua oto, Pak. Ah, den ado oto kini manyo. Ya, apo, Avanza kuanyo. Bara ko juanyo? 150 juta, cek. Abang tu, aku fotonyo aja. Ah, foto, foto. Ah, bisa caliak, caliak. Caliaknyo tu, Bu. Kironyo apak ko sadang ndak di rumah, nyo caliak. Caliak. Oh lah. Kiro cocok di urang nan ka mambali, Pak. 140 banyaknyo. Ah, ndak ba, ndak ba, nyo. Balilah, nyo. Balilah, balilah. Jua 140. Pak, Ibu, urang nan punyo oto tadi manjua bara? Urang nan ka mancarian, nan ka mambali, bara nyo juanyo, Pak? 140. Kok tajadilah jual beli sarupo itu, nan 40 juta masuak ka kantongnyo, ka rekeningnyo, nan 100 juta nyo setor ka urang nan punyo oto, itu adalah tidaklah halal jual beli dalam Islam. Manembak di ateh kudonyo. Mangko ndak halal, Pak? Karano nyo manjua barang nan alun jadi miliknyo. Alun qabad istilahnyo, alun serah tarimo. Dan ciek lai urang ndak manjua ka inyo. Baa kok langsuang inyo manjua barang urang ko ka urang lain? Kok ado tukang pakang nan model iko caronyo, Pak, itu caro yang tidak halal. Ambo ndak tahu lo baa kok tukang pakang istilahnyo ko, Pak. Ya kan? Ya. Nyo akadnyo, Pak. Nyo akadnyo nyo mancari urangnyo. Silakan, Pak. Labiah no, no nan punyo. Oh, iyo, iyo. Lai buliah sarupo itu. Secaro hukum di dalam bab jual beli, Pak. Nan halal tu jaleh, nan haram tu jaleh. Baa duduaknyo ko, persentase atau inyo manjua barang urang ko? Ah, bara dapek, ah, silakanlah tu, anu awak tu, rasaki awak tu. Di dalam hukum Islam ndak sarupo itu caro nan rancak. Lah ditunjuakan oleh Rasulullah. Baa caronyo? Caronyo, Pak dan Ibu, persentase lah. Persentasenyo ko baa? Carianlah urang nan ka mambali ko, ha. Carian urang nan ka mambali, jua 140 juta. Kalau tajua harato ambo ko 140 juta, ambo agiah uang jasa 40 juta. Jadi, nan manjua ndak inyo doh, Pak. Janjikan uang jasa. Ndak lansuang manembak di ateh kudo sarupo itu, tu ndak baka jalen jual bali dah. Urang nan punyo. Karano nan punyo hak milik yang tam di situ, yang bermilik. Kalau ndak bajaleh-jaleh, nah, Pak? Jua bana ka tukang pakang oto ko dulu. Lai ado pitih 10 juta nyo. Lai nyo. Ambo jua oto ko ka angku 100 juta. Ya ndak? Dengan berhutang. Dengan ambo utangan. Ayo, Pak, ambo bali 100 juta. Bautang ambo. Akuah, ambo agiah DP-nyo 10 juta dulu. Ah, jualah dek awak, Pak. Kok ka 150 juta awak jua, jualah. Nan jaleh barang ko lah punyo awak dalam keadaan jual beli berhutang. Tu akadnyo, Pak. Kalau ndak, nan labiah aman, Bapak, carilah urang nan ka mambali, awak mandapekkan uang jasa. Tu jaleh halalnyo tu. Ha, kalau dapek dek ambo urang nan ka mambali, Pak, bara uang jasa ambo, Pak, kaluan. Ambo kaluan dari jual beli ambo ko beko 2,5%. Tu jelas dan nyata. Nyo gharar tu nan ndak buliah, tipuan nan ndak bakajalehan tu. Tu contohnyo jual beli oto, Pak. Di Aua di Pasa Ateh, Pak dan Ibu, ambo acok manemukan sarupo iko. Datang urang ka kadainyo, Bu, caliak urang baju ko, ko, ko. Ah, katuju bana modelnyo katuju, gadangnyo pas, haragonyo lai lo, lah jaleh. Lah bajaleh harago sakian, cocok. Cuma ado nan ndak cocok. Warnanyo ndak cocok di urang nan ka mambali. Di awak ndak ado warna itu. Santai yo, Pak. Santai yo ni. Bacarian ka sabalah. Pernah ndak, Pak, urang sarupo itu? Bu, bacarian sabalah. Painyo santa, Bu. Lai ado, anu, ko gadangnyo, ko aponyo, ko modelnyo. Ado ndak? Alai ko? Iyo kan? Ha, bara? Bara ko, bara barasiah sinan? Ah, barasiah ka siko 100. 100.000 barasiahnyo. Ha, pai ka sabalah. Awak tadi mangecek urang bara? 150. Pak, lah dijua ka urang ko 150. Nan 50 masuak sakuih. Nan 100 tibo di kawan. Itu nan tanyo apak cako, tidak sah. Manembak di ateh kudo, manjua barang nan ndak barang awak. Oh, nyo kan bawakia, Ustaz, urang sabalah bawakia manjual. Wakil ndak seperti itu. Wakil tidak boleh menjual kecuali sesuai dengan harga yang ditetapkan si mawukil, orang yang berwakil. Ko baa kok langsuang sajo manjua 150. Bastor ka urang tu 100. Tu awak basiu-siu sajo sudah itu ni. Awak ndak lo mangecek ka urang tu bara dapek untuang. Ah, beko carito ka kawan. Yo ndak, tajua den 150 baju si anu tu ka patang. Ah, di si anu ko, Pak. Ah, mangko-mangko muncuangnyo. Nyo sampaian ka apak. Ah, yo ndak salasai paja ari nyo. 50 dapeknyo untuang. Awak 100 nyo. Ka dia nyo agiah no awak agak saketek nyo aniang-aniang sajo nyo. Pak, a nan tajadi, Pak? Salah paham. Lah, Pak Ibu, ah, tu hati-hati. Batau, bukan ndak buliah mamakang ko, Pak. Silahkan. Tapi yang paling baik, uang jasa lah. Ya, Pak. Oh, itu. Agian ko baa caritonyo, Pak? Ah, mintak tolong manjua apak tu, ah. Iyo kan? Ah. Kan mintak tolong manjua apak. Tu namonyo apak bawakia ka kawan. Samo jo tanyo Pak Imam tadi. Harus manyetujui. Iyo ndak? A nan labiahnyo tu baa caronyo? Pak setujui lo kan itu? Ah, nan rancaknyo ndak model itu, Pak. Iyo ndak? Ah, bara oto ko, ah? Iyo ndak? Ah, jual oto ko, ah, minimal 100 juta minimalnyo. Matinyo 100 juta, jual lah. Ah, bara pandai manjua beko, iyo ndak, dari hasil panjualan kok 140, kok 120, iyo ndak, laporan ka ambo. Ambo agiah persentasenyo. Bara persentasenyo, Pak? Buliah, Pak. Yo, jualah, bara ka tajua, beko ambo agiah persentase. Nampak agiah urang tu bara? Ah, tu nan wakil tadi buliah, Pak. Buliah, tu wakil tu. Bawakil Apak ka si A, sarupo jo awak di kadai. Ah, ko bara ka jua, jualah, tapi jan kurang dari 100. Ha, kan batua tu? Ah, jualah. Iyo nyo jua ko 130. Nyo laporan, Pak, tajua dek ambo 130. Nah, setor ka Apak dulu, Apak nan punyo barang. 130, yo. Ah, kecek Apak. Ambiaklah awak nan 20, Pak. Itu pribadi Apak tu. Tak masalah itu. Ya kan? Tu nan buliah. Ko kan ndak model itu doh, Pak. Ah, bara barasiah dapatnyo? 100 juta nyo. Ah, tu pandai inyo sajo manjua ko lai. Ndak tantu di urang ko bara nyo juanyo, Pak. 150 juta tajua, nyo guluang 50 juta tu, Pak. Nan 100 nyo agiah. Tu nyo sio-sio tu lai, Pak. Lai sah? Tidak sah. Kenapa tidak sah? Karena dia menjual sesuatu barang yang tidak hak miliknya, tetapi dia langsung mengambil untung seperti orang yang menjual barangnya sendiri. Itu tidak boleh dalam Islam. Bajaleh-jaleh dulu, Pak. Iyo, merestui itu kalau di dalam hukum Islamnya tidaklah benar syarat sah jual beli, ndak namuah antara adin sajo sinan, Pak. Ndak namuah lah. Ambo merestui sajolah bara ka dijua kan tu nah. Ayo malapor dulu. Itu nan ambo kecek tadi malapor. Kalau nan kasus nan ambo sampaian tadi ndak sarupo itu doh, Pak. Iyo kan, babeda kan? Ha. 100 juta ko, bialah ambo carian urang nan ka bali je nyo. Ha, nyo angkek rago ko kan. Ha, nyo setor sajo 100 juta. Nan labiah dari itu, masuak sakuihnyo. Itu tidak boleh. Lah, Pak. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo muliakan. Ha. Oh, ni banyak pertanyaan, ya. Oh, ya, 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 ya. Masya Allah, nauzubillah. Liau urang ko, ha, ko urang ko mandapek bantuan rumah. Bantuan rumah ko ba ko, Bu? Bantuan ko bencana ko alah namonyo, ya? Oh, iyo, iyo, iyo. Dapek bantuan rumah ko bantuaknyo. Tetapi katiko laporan ka ateh, iko lo foto nan naiak ka ateh, ha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu ndak paralu ka ambo sampaian ka Apak Ibu itu. Rasonyo sado awak ko lah bisa manilai itu. Agiah sajolah namo dek Ibu. Manipu ko namonyo. Merap ko namonyo. Maliang sajo namonyo. Kan maliang tu, Pak. Kalau rumah nan dipoto ka ateh, ko bantuak rumahnyo. Haragonyo ko ha 300 juta. Tapi kalau nan kenyataannyo ko baranyo 100 juta, 200 juta, pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nan badoso sia? Urang nan bakarajo, urang narimo ndak ado, Bu. Urang narimo, hanyo manarimo, eh. Nan bakarajo sarupo itu, nan bakajalian, Pak. Lah, Bu. Oh, iya, iya. Ha, jaleh itu nyo, batua. Ha, apa paham tu? Awak ingin dapek anu, awak ingin dapek bantuan ko, ha. Iyo ndak? Rumah awak model ko, ah. Ko rumah awak lah rancak, lah iko sagalo macam. Iyo kan? Ah, tapi dipotoan rumah nan buruak ka ateh supayo nak dapek bantuan. Dusta. Tu duto tu. Kalau awalnyo caronyo baduto dapek bantuan ko, haram tu indak? Haram, Bapak dan Ibu. Iya kan? Tu jaleh duto tu. Mengambil hak orang lain. Ba maambiak hak orang lain, Bu. Seharusnyo ndak awak nan ka dapek, urang sabalah rumahnyo nan bantuak iko. Tapi baa kok awak dapek, dek karano ado dusta di antara mereka. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nah, ayo, Bu. Langsung, Bu. Oh, iya, iya, iya. Oke. Oh, iya. Ko di buku caro, istilah beliau, manjua amanaik. Tahu, Pak, manjua amanaik? Amanaik ko model ko. Awak pemasok barang, kan itu? Oh, dilatakan ka siko, dilatakan ka siko. Kan bantu ni, Bu? Nan awak ndak tahu bara dijuanyo. Iya kan? Ibu, kalau baumanaik sarupo itu, jo mintak tolong manjuan awak ka urang kadai itu, Bu, harga harus ibu yang megang. Urang nan punyo, nan manarimo amanaik batanyo, "Ko bara ka dijua?" "Iya, bara modal Bu, Bu?" nyo. "Iya, modal ambo 100." Berarti 100 Bu manjua ka inyo sabananyo kan? Jaleh dulu, Bu. Ba jalehnyo, jua ka inyo. Ha, ko ambo jua ka Nanda 100 ribu. Ko ambo jua ka Pak 200 ribu. Jua dulu, Bu, akadnyo. Ya ndak? Sudah dijua ka inyo, kan lah nyo bali tu, lah timbang tarimo awak, Pak. Lah timbang tarimo tu, berarti lah sah jadi miliknyo ko. Barang nan Bu amanaikkan ko. Mako buliah nyo maambiak untuang nan ka tuju dinyo, nan ka tabali di urang, nan ka tajua dinyo. Nah, Bu, tunggu sabanta. Tapi kalau ibu baamanaik tolong juakan ko, berarti ibu bawakia ka urang tu. Berarti barang ibu lun sah jadi milik urang kadai. Karano, Bu, ibu nan punyo barang. Mako urang kadai wajib manjua sasuai jo harago nan ibu tetapkan. Ba contohnyo, Bu, ko barang ko, juan yo. Ha, tu nan sarupo contohnyo Pak tadi tu. Jualah, lah, ha, untuak ambo 100, jua 120, ya kan? Ha, dak buliah malampaui tu. Jua 120, nan 20 ko ambo agiah uang jasa sinan. Nah, uang jasa. Nah kan? Ha. Sarupo jo urang malatakan bakwan di kadai, Bu. Urang malatakan bakwan di kadai, keceknyo. Ha, jua 1000 yo, Bu. Ha, untuak ambo 800. Ambiak di ibu uang jasanyo 200. Tu uang jasa tu ndak untuang tu dah. Berarti awak bawakia ka inyo manjuan bakwan, wak agiah uang jasanyo 200. Tu sah. Jadi, kalau ibu malatakan kain di kadai di aua no, bara harago bu agiah? Ya kan? Bawakia awak ka inyo. 100 ribu. Jua 120 ribu. Ya nak? Jua 110 ribu. Nah, 100 ribu setor ka ambo, nan 10 ribu uang jasa ambo agiah. Model tu, Bu. Kiro-kiro paham, Bu, nak? Kalau ndak, jua bana ka inyo. Lah jadi sah miliknyo. Ambo jua ka Pak ko 100 ribu salai, atau barkodinyo sekian sakodi. Ambo jua ka Pak. Ha, tu tasarah dinyo lah, lek. Ha, tu buliah nyo tu semena-mena maambiak untuang lai tu. Dek karano apo? Barang ko lah sah jadi miliknyo, karano awak lah barakad jual bali dinyo. A, ma nan ka Bu piliah, silakan. Lah, kiro-kiro apak-apak dan ibu-ibu, dek karano wakatu yang mambatasi, nah, sabananyo panjang kaji tantang ko. Dak salasai dalam wakatu sajam. Mudah-mudahan ado manfaat kesimpulan kaji awak, Pak. Kesimpulan kaji, harato yang halal itu adolah berawal dari caro mandapekkannyo. Nyo kan tigo kaji cako, ciek kaji tabaco lo, nan salasai lo lai, Pak. Caro mandapekkan barang itu ndak jo caro yang